Polyglot mode, matuto ng ilang wika ng sabay. Paksa ng lesson, imbakan sa kusina. Lalagyan ng pagkain. A food storage container. El recipiente para alimentos. Le récipient alimentaire. Der Vorratsbehälter. Baunan. A lunchbox. La fiambrera. La boîte à lunch. Die Brotdose. Supot ng pagkain. A food storage bag. La bolsa para alimentos. Le sac de conservation. Der Frischhaltebeutel. Supot sa freezer. A freezer bag. La bolsa de congelación. Le sac de congélation. Der Gefrierbeutel. Plastic na pambalot. Plastic wrap. El film plástico. Le film alimentaire. Die Frischhaltefolie. Pambalot na aluminyo. Aluminum foil. El papel de aluminio. Le papier aluminium. Die Alufolie. Paminggalan. A pantry. La despensa. Le garde-manger. Die Speisekammer. Kabinet sa kusina. A kitchen cabinet. El armario de cocina. Le placard de cuisine. Der Küchenschrank. Drawer sa kusina. A kitchen drawer. El cajón de cocina. Le tiroir de cuisine. Die Küchenschublade. Estante sa kusina. A kitchen shelf. El estante de cocina. L'étagère de cuisine.
Das Küchenregal. Lagayan ng pampalasa. A spice rack. El especiero. L'étagère à épices. Das Gewürzregal. Clip ng supot. A bag clip. La pinza para bolsas. La pince à sachet. Der Beutelclip. Sabon panghugas ng pinggan. Dish soap. El detergente para platos. Le liquide vaisselle. Das Spülmittel. Sabong para sa makinang panghugas ng pinggan. Dishwasher detergent. El detergente para lavavajillas. Le détergent pour lave-vaisselle. Das Geschirrspülmittel. Makinang panghugas ng pinggan. A dishwasher. El lavavajillas. Le lave-vaisselle. Die Spülmaschine. Espongha panghugas. A dish sponge. La esponja para platos. L'éponge à vaisselle. Der Spülschwamm. Sipilyong panghugas ng pinggan. A dish brush. El cepillo para platos. La brosse à vaisselle. Die Spülbürste. Sipilyong pangkuskus. A scrub brush. El cepillo de fregar. La brosse à récurer. Die Scheuerbürste. Pangkuskus. A scouring pad. El estropajo. Le tampon à récurer. Der Scheuerschwamm. Patungan ng pinggan. A dish rack. El escurridor de platos. L'égouttoir à vaisselle. Der Geschirrständer.
Lababo sa kusina. A kitchen sink. El fregadero. L'évier de cuisine. Die Küchenspüle. Salaan ng lababo. A sink strainer. El colador del fregadero. La crépine d'évier. Das Spülensieb. Tuwalyang papel. A paper towel. El papel de cocina. L'essuie-tout. Das Küchenpapier. Basahang panlinis. A cleaning cloth. El paño de limpieza. Le chiffon de nettoyage. Das Putztuch. Wipes na panlinis. Cleaning wipes. Las toallitas de limpieza. Les lingettes de nettoyage. Die Reinigungstücher. Spray na panlinis. Cleaning spray. El limpiador en spray. Le spray nettoyant. Das Reinigungsspray. Bolt ng spray. A spray bottle. El pulverizador. Le vaporisateur. Die Sprühflasche. Guantes na goma. Rubber gloves. Los guantes de goma. Les gants en caoutchouc. Die Gummihandschuhe. Basurahan. A trash can. El cubo de basura. La poubelle. Der Mülleimer. May mahigit 180 deck sa flashcards Luna, at maaari kang matuto ng ilang wika ng sabay sa anumang kombinasyon na gusto mo. I-scan ang EV code, buksan ang deck na ito, at gumawa ng sarili mong language mix.